Con este combo estará lista en menos de 5 minutos. Iniciamos con este peine con ese cable giratorio 360, el cual tiene 3 tipos de temperaturas y velocidades diferentes, el cual seca y alisa el cabello al mismo tiempo. Vamos a poner la velocidad más rápida y vamos a iniciar peinando el cabello hasta dejarlo completamente seco. Para darle un terminado completamente liso vamos a utilizar esta plancha digital con el que tú puedes regular la temperatura, además que trae ese práctico cable giratorio 360. La temperatura mínima de esa plancha es de 180 grados, suficiente para iniciar tu alisado, y puedes ir retocando por donde antes ya pasaste el cepillo. Además la temperatura máxima es de 230, por el cual podrás tener un alisado y así es como puedes estar lista para tu evento en menos de 5 minutos.